Чӑваш Енре ҫулталӑк вӗҫлениччен 217 шыв башнипе тӗрлӗ пусӑ таврашне юсамалла. Кун валли республика хыснинче 200 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫӗнетме палӑртнӑ объектсен сметипе экспертизине вырӑнти пуҫлӑхсен утӑ уйӑхӗн иккӗмӗшчен тумалла пулнӑ. Ял тӑрӑхӗсен администрацийӗсем пӗтӗмпе 261 миллион тенкӗлӗх 273 заявка тӑратнӑ. Конкурсра вӗсенчен 264-шне суйласа илнӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Вӑрманкас Кӗҫтемер ял тӑрӑхне кӗрекен Кӑтакра хальхилле каласан Первомайскинче пурӑнакансем те тахҫанах шыв башнине юсама вӑхӑт ҫитнине калаҫҫӗ. Сакӑрвуннӑмӗш ҫулта тунӑскер тутӑхса кайнӑран вырӑн-вырӑнпа шӑтса шыв юхтарма пуҫланӑ. Хӗлле пӑрпа хулӑнланать. Ҫавна май приборсем те шӑнса лараҫҫӗ. Пуринчен ытла ҫынсене кунта тӑтӑшах йӗркерен тухакан электричество тытӑмӗ шухӑшлаттарать. Электрооборудованисем кивелсе пӗтнӗ. Проволоксем, изоляцисем пӑсӑлса пӗтнӗ. Вӗсем любой вӑхӑтра пирӗн стройран тухма пултараҫҫӗ. Замыкать тик, вӑл пирӗн каллех проблема. Икшер-виҫшер кун башньӑна сӳнтеретпӗр. Ҫынсем шывсӑр лараҫ. 125 ҫынлӑ яла шыв ҫук чухне ҫухрӑмри Чашлама ҫӑлкуҫӗ ҫӑлать. Ҫулла машинпа ҫӳреме пулсан хӗллесерен унта ҫул уҫманран халӑх ҫунашка туртса утать. Вӑрманкас Кӗҫтемир ял тӑрӑхӗн администрацийӗ шыв пӑрӑхне улӑштарас тӗлӗшпе хатӗрленӗ проект халӗ экспертиза витӗр тухнӑ. Унпа килӗшӳллӗн кунта 820 пин тенкӗлӗх юсав тумалла. Эпир ку программӑпа Минстройпа кӗрешӗн ҫак ялта вӑта башнисем улӑштарма, мӗншӗн тесен Первомайски ялӗнче 120 ватӑ ҫын пурӑнать. Вӗсем ҫулла пахчасене шӑварас тенипе пирӗн кунта шыв ҫитеймест. Ҫавӑншӑн ҫак программӑпа питӗ улӑштармалла тесе шутлатӑп. Чӑваш Енре халӗ кашни иккӗмӗш шыв башни юсав кӗтсе ҫакӑн пек юхӑнса ларать. Пурне те харӑс йӗркене кӗртме май ҫук. Ҫавӑнпа та ятарлӑ комисси тӗрлӗ кӑтартусене хакласа кӑҫал 217 башньӑна юсама палӑртнӑ. Халӗ ял тӑрӑхӗн администрацийӗсен конкурс ирттерсе ӗҫе тӑвакансене суйламалла. Ҫӗнетме палӑртнӑ шыв тытӑмӗсене ҫӗнӗ ҫулччен йӗркене кӗртмелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Екатерина Храмкина, Виктор Степанов.